lupa aku. Iya, aku juga lupa. Grup karyawan tuh loh. Bacanya. Kayaknya grup karyawan. Karyawan lah. Iya. Apa itu? Perubahan jam kerjanya Buban Jeti itu loh. Kenapa? Iya, mereka kayaknya mau dibikin 2x1 kan. Kita merokok dulu. Awal 12 jam itu masih nggak. Bisa mau mingguan ya dia? Enggak. Kenapa lagi? Kamu sih namun jemput. Motor rusak tuh. Udah kuat kau meme. Ya itu mau di batang aja gitu. Kalau malu gue aja motornya tadi yang pakai. Aku tuh kalau bawa cewek mikir-mikir juga meh, malunya mang bawa cewek tapi kan motor engkol ini. Kecuali Vario yang di rumah yang nganggur yang baru. Ini dia aja bengkol. Itu lah bengkol motornya. Kan tapi gitu nggak apa lah. Motor metik